alaikum, mare musonin kosonin kan kan mukana xa kumbenu go terin kana xa go hayni xa ga kato ɲana no kusu xibarun pay kini ga gilli xa dangan xa telen kabe gan tele Murabitun xibarun lo raqe. Jamane ke yummanke Mohamed Ould Abdel Aziz da du hasa daru xibari sankanon kayen. Haqqati be i ga ra conférence de presse dabari noqu be ga ni fagge debe ke Nouadhibou. Mauritanie hankanda colonel retraitante be ga ni Omar Wul Boy Bakar raga daru sibitinga noqu be ga ni Sebha AJDMR siège laqe. Mauritanie jamane nga da du kita daru kiye ke yana ɲana tankarage do sino karagi. Kota ke nga dinden noxondi kuna jamane ke sare de mu. Bane su da a kota ke ɲa xa ti moxo. Xa bisimilla mare musoninko xibarun pay kini soninkan xannenga. Jamane ke yummanke Mohamed Ould Abdel Aziz kute daru. Hobe ga tengana tirindin dubenu xibari sankano nga di tirinday haqqati kebe. I ga ra conférence de presse dabari noqu be ga ni fagge debe ke Nouadhibou. A da bangandi nanti Mauritanie sare remme sunta jamane ke noxondi walla jamane ke halle. A ga kahini i ga tini kubenu dangani Daesh i ga ti wa État islamique dabarini duna noxondi. Xa i be ga ni Eli Wuld Mohamed Vall, xa da bangandi nanti soronga Mauritanie jamane ke, debu lemmu yogono i do Daesh ke ga golingana dome. Xa Mauritanie hankandi yaxen texe ken kani. Jamane ke yummanke ke Wuld Abdel Aziz yille kutene en nanti kuhinu benu su yogonu gi i konno sécurité nationale ken ti sedo, kuncero kuna i ga ho su mulla kenni na jamane ke ya xoti tan. Mauritanie hankanda colonel retraitante be ga ni Omar Wul Boy Bakar raga daru sibiti ke noqu be ga ni Sebha AJDMR siège laqe. Haqqati kebe a ga duguta conférence dabarini nonga. I da bangandi kuna nanti ken conférence be a ga gira dabarini, a ɲa mulla i na dabarini noqu be ga ni Espace Galaxy be ga Sebha. Xa hanka ke ma lujunun kinay. O na bangandi xa danga xo xa gatu moxo be nan a ken be ga ni Omar Wul Boy Bakar a tuwinte ɲani jamane ke noxondi moxo siringa, a ti a sagoyenga a digamundi. Daru kuna noqu be ga ni Sebha sere ma toxo sere maxa soro yogonu sigi kiye ɲa hadaman gaboyen maxa do lixiyen cabu danga. A ken conférencier Umar Wul Boy Bakar a katu digamen bangandini sere su ga ma ɲi sagono a konno. Nanti ke kota be Mauritanie jamane nga a ɲaxana novembre 28, a nta xawa, bari i da yonki sennu ɲa kari a kota ŋa. Hatambinnu nga ni ti kunga kota ke ŋalindini. Ken kuna kota keni suno kota ya ɲaxan kota heti a yilla bangandini nanti novembre 25 Mauritanie armée nga sigi kota be ken kota yan ciri ɲana ɲaxan kota 28 novembre xana ɲa kara kuruku haq siginde. Mauritanie jamane nga di du kita daru kiye ke yana ɲana tankarage do sino karage e kota ke ŋalinden noxondi kuna jamane ke sarere mo bani su da kota ke ɲaxati moxo noqu be ga ni Elmina honnan xawo benu ga nonga i xa da ɲaxa dabari ke haqi siginde danga i kato lemunu kapame kunga da ke sunu dabari i ga du kiteye ke moxon koyini. I da me xosonde xa dabari tirindindu dantanto hobe ga tengana du kiteye ke xibare. Xiri su benu gari ɲimi ke kota kuna a kato a bangandini nanti sewo moxo siringa. I da bangandi nanti lemunu ku jabindun ciro. I ga da asker sunu benu o xa dabari a kane da halle suni bana naxuɲa koyini, ken kuna i wa xaramoxonu ku tigana i wi mamana i ga da kato Mauritanie xabilanu kusu u kapame ke kota ŋalinden danga ke ŋana dangi i kato musundo dabarini lemunu benu ga gaɲe dangani. Mauritanie du kiteye ke ɲaxa banen noxondi yaxarun ka ho be ga sikki do marande sembende xibare xa kato nellaye dabarini kota ke ŋalinden cabu danga nonga kuna i kato conférence nu dabarini ho be ga tengana du kiteye ke xibarenga. Na wutu gelli wona sara loyenga Mauritanie jamane ke na wara katta i du kite haqqati. I da ɲaxa ke lingondi ti sugundo xarancugu i da jamane ke jakku moxo siringa. FN do i forum be ga sikki do démocratie ndo gambana xunga janŋe jamane ke noxo n kato a bangandini nanti ke du kitaye sine 55 ɲaxan ma ɲaŋe ho sudi a ganta me mukke mbalaxu opposition ke do tore ke naxa, sere gama demu kebe me walla abada. Ken do ke xota bure be ga jamanin carere mun kamma. Bana naxu ndo faggayen cu kara. Forum ke kuna a yilla bangandini nanti kihinu su nan ciri koniniya i na bugu yaxenŋa kuro si hallen maxu kebe gani dialogue national a na kato hisirono kenga hiti xa i na maxa tampi dialogue ke dabarini. Wara ku xibaru ya kita mari musoni ko ni mugundi xaya xa sado bica xa walla o na xa simmandi do xibaru lora. Jamani ke yummanke Mohamed Wuld Abdelaziz da du hasa daro xibari sankanon kara hakkati be i ga da conférence de presse dabari noqu be gani faggede be ke Nouadhibou. Mauritanie hankanda colonel retraitante be gani Omar Wul Boy Bakar raga daru sibiti ke noqu be gani Sebha AJDMR siège laqe. Mauritanie jamane ke gadi du kita daru kiye ke yana ɲana tankarage do sino karagi kota ke ŋalinden noxondi kuna jamane ke sareremmo bane suda kota ke ɲaxati moxo. Mari musonin ko xana wari ti xa hayinden da xa terin kandenŋa o wa hakkati tana kamane ke gana dunge.